Þeir eru bara að byrja á tímabilinu í Sandhásinu, varstu ekki bara ánægð með ganginn í þessu? Jú, seinni hlutin tímabil sem var mjög góður. Fyrir hlutin, já, kannski svona tvískipt tímabil, fyrir jól og eftir jól. Lélegt fyrir jól, gott eftir jól. Persónulega varstu að leggja fullt af mörgum og spila vel? Já, það gekk mjög vel persónulega í ár, þannig að það gleður mann. Einu leikurinn sem að íslenska þjóðin fékk svona að sjá var þegar þú varst í atvinnumunum okkur, þá varst á bekknum. Já, það var eini leikurinn sem ég var á bekknum í ár, þannig að það var dálítið sérstætt. Já, var hann eitthvað á móti 10 krónur og þetta? Nei, ég var búin að vera meittur þannig að held ég 2 vikur á undan, þannig að hann bara sagði að ég var ekki tilbúin í 90 mínútur, en hérna, já, hann, svona er þetta. Meina, þú átt eitt ár eftir það ekki, býstu fara neitt sko. Hvernig horfir þú á þessa landsleiki núna? Þetta bara ágætis byrjun í þessum riðli að hafa klárað Andorra og svo þessi erfiði Frakkalöngur. Hvernig horfir þú á þetta verkefni? Þetta verður klárlega töff. En eins og þú segir, við erum með 3 punkta eftir 2 leiki og búin að spila á móti Frökkum úti þannig að það er kannski ekki heimsendir að hafa ekki tekið 4 eða 6 stig í síðustu 2 leikjum. En ég held að markmið verði að vera og er klárlega að taka 60 úr þessum 2 leikjum mínum. Og ég meina bara Króatíuleikurinn í síðastu undankeppninni og Tékkaleikurinn innan heima, þessi sumarleikir hafa svona verið þannig í minningunni, svona skemmtilegustu heimaleikirnir í þessum undankeppnum. Já, það er bara vonandi að ná að fylgja því eftir. Það er kannski ekki náð að vera nægilega mikill stígandi í okkar leik svona síðastliðið ár. Þannig að það er komin tíma að stíga upp og tróða sokki í þá sem að segja við séum búnir. Já, það svona, kemur að þeim að við vera örlítil neikvæðin í fyrsta skipti í mörgu. Það ekki uppsellt núna sem að hefur bara, þóttu það endanum verður líklega uppsellt, þannig að ekki svona skömmu fyrir leik, ef við viltu vera uppsellt, er þið mættið til að svona fá þjóðin aftur með? Já, ég held samt að þjóðin sé nú með okkur ennþá sko, en hérna, en það er alveg rétt að svona öðruvísi feelingur að koma og það er ekki uppselt og það er ekki barist með hana. Þannig að vonandi verður bara fullt hérna á laugardaginn og hérna við getum síðan þá launað fólki tilbaka með hérna góðan leik.